Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer la revue de presse akini n uɣmis Compétition i d-yewwin ɣef temlilit i d-yellan iḍelli gar la JSK akked le PAC Paradou, anda xedment ulac ar ulac, umbeɛd ass-akini wwin akkagi JSK, ce n'est pas ça. Bouzidi ad yili yenna-d: on a mal joué, mais je n'ai pas encore perdu. Wwin-d kan Msuban, nnan-ak n'est pas un avant-centre, Matouti est un arrière gauche de métier. Dakini, on a un problème dans l'animation de l'attaque. Tura akken yebɣu yili lḥal, l'essentiel, le résultat, malheureusement, la JSK texser snat tneqqiḍin i s-iruḥen. Amer terbiḥ, tigi ur tettawi ara kan yiwet tneqqiḍt. Donc, snat tneqqiḍin i s-iruḥen. Iḍelli neɣleḍ imi d-nenna truḥ-as yiwet tneqqiḍt. Tanemmirt.